I want the real thing. Where's the real clicker that says take one? Hi, I'm Irram from Cardiff a dwi'n siarad Cymraeg. Dwi'n cymryd fy llyfrau I siop yn Gaerdydd. Gobeithio bydden nhw'n stocio fy llyfrau I fi. So dwi'n cyffrus, dwi'n barod I gael pobl yn dachlan fy llyfrau nawr, ond dwi'n nervous hefyd. Ges I fy ngeni yn y brifddinas a dydd Dewi Sant, ond do'n I ddim yn gallu siarad Cymraeg o gwbl. Roedd cilwylydd arna I, felly dwi eisiau dysgu Cymraeg, ond ro'n i'n brysur gyda fy gyrfa, roedd llawer o'r ysgysion nid I ddysgu, ond ro'n i'n barod pan ro'n i'n yn fy 90au. Dwi'n lycus I gael sawl claifion a chydweithwyr sy'n siarad Cymraeg, felly dwi'n gweithio Cymraeg yn fy gwaith yn aml. Dwi'n ysgrifennu am Lingo 360, gylchgrawn ar-lein I ddysgwyr Cymraeg. Dwi'n ysgrifennu I CIP hefyd, gylchgrawn i'r urdd am plant. Ysgrifennais I ddwy llyfr, mae ddau yn ddyweithiog. Cymraeg, Asiaidd a Balch ydy casgliad o gerddi. A ffyrdd atom ni och ydy casgliad o straeon, byrion, ysbrydion. Ro'n I eisiau bod yn awdur pan ro'n i'n ifanc. Helo, Mae. Helo. Irram Irshad, dechreuais I cwrs ysgrifennu creadigol. Ar ôl 30 mlynedd, dechreuais I ysgrifennu eto. A nawr mae 2 lyfr gyda fi yn 8 siopau yn Ne Cymru yn barod. Gobeithio byddwn i'n cymryd fy llyfrau I ledled o Gymru. Mae fy llyfrau yn bwysig I fi achos mae fy breuddwyd yn dod yn wir. Mae stori I ddweud gyda fi. Os dwi'n llwyddiannus, greit, wych. Os dim, y leiaf gallwch ddweud I wedi ceisio. Mae'n bwysig I ymarfer, felly dachlan pan byddwch chi'n gallu gwylio deledu Cymraeg, gwrando ar radio Cymraeg, enfon e-bost neu negesau yn Cymraeg I ffrindiau a chydweithwyr sy'n siarad Cymraeg. Defnyddio bob cyfle I ymarfer.